semuanya, balik lagi di channel saya. Dan pada hari ini saya bakalan ini coy, bagi-bagi sound effect background di special 2K subscriber ini ya guys ya. Di sini gue terima kasih banget buat kalian yang udah support channel ini, walaupun ini channel kalau menurut pribadi gue sendiri ya, ini channel kayak apa ya, maksud gitu loh, apa ya, ada jelasnya ada nggak jelasnya gitu coy. Dan di sini gue terima kasih banget buat kalian yang support channel ini sampai 2K subs cuy, walaupun editan saya nggak bagus ya, nggak lucu, saya nggak pernah ketawa ya guys ya, karena emang saya orangnya itu cuy, apa, males ketawa juga walaupun itu lucu gitu. Jadi biasanya kalau gue ketawa itu tunggu ada sesuatu yang lucu, paling lucu cuy biasanya ya. Dan di sini gue bakalan bagi-bagi sound effect background 3 aplikasi buat YouTube ya guys ya, bagi kalian yang mau YouTube juga. Di sini gue doain kalian pasti bisa juga 2K subscriber ya guys ya. Bagi kalian yang nge-stuck di misalnya nge-stuck di 34 subscriber, 30 subscriber, 20 subscriber, itu gue doain ya guys ya, walaupun jangan dengerin mereka cuy, walaupun misalnya kalian dikatain, "Weh lu bocah gitu," jangan didengerin ya guys ya. Gue yakin pasti kalian juga bisa seperti saya cuy, seperti gue ya, seperti gue ini. Gue ngomongnya gue wadaw ya, ini gue yakin banget kalian juga bisa ya, jika kalian percaya diri ataupun kalian niat gitu cuy buat nge-YouTube ya guys ya. Dan ya di sini gue mohon maaf banget kalau gue orangnya jarang upload, karena jujur ya guys ya, gue itu sebenarnya gue di dunia asli itu gue ngebantuin emak gue ya guys ya, ngebantuin emak gue buat jualan gitu ya guys ya. Ya namanya juga ya, kita kalau jadi anak kita harus ngebantu orang tua gitu ya guys ya. Dan ya di sini gue nge-showcase di survival gue aja, karena map survivalnya itu udah gue hapus cuy, survival buat tekstur itu, karena gue hancurin gitu, wadaw. Dan ya di sini kita bakalan ubah dulu ya guys ya ke ini nih, for person. Jadi di sini untuk background, sound effect, terus 3 aplikasinya sama resource pack Lapina ini ya guys ya, Bang Lapina ya guys ya, ada di deskripsi coy. Bagi kalian yang nggak ketemu, baca cuy, teliti ya. Dan di sini untuk resource pack Bang Lapina ini kayak gini ya guys ya, ini full grass. Terus untuk airnya ini gue paling suka cuy, dia bening, nggak terlalu biru-biru gitu. Terus di sini untuk pencahayaannya ya halus ya, ini apa, keseluruhannya hampir sama seperti ini ya guys ya, sama seperti Faithful 64x64 lah ya. Dan untuk awannya ini dia nggak bergerak, cuman kayak pakai apa ya, kayak gitu guys. Tuh, ada bintang-bintangnya, ada awannya. Dan di sini gua tuh ya, bulannya tetap kotak cuy, nggak tahu kenapa ya, karena ini MCPC gitu, wedew. Dan di sini gue masih ini ya guys ya, masih mencari ini cuy, Ferguson cuy, nggak ada Ferguson tuh ya, Ferguson telah hilang. Percuma saja saya bikin ini cuy, bikin kandangnya ya kan, nanti lah saya bakalan cari Ferguson baru. Yoi, sini untuk ya seperti ini doang ya guys ya. Perubahannya menurut gue ya, perubahannya adalah mungkin bambunya berubah ya guys ya, karena ini 1.8. Mungkin crossbownya juga berubah, karena gue showcase di survival, jadi gue nggak mungkin kreatif kan, karena ini survival murni gitu loh, wadaw. Mungkin berubah juga, gue juga kurang tahu. Kalian tinggal download, kalian lihat sendiri aja ya. Kayak gini lah, gue paling suka itu full grass ya guys ya, karena jujur, karena gue orangnya suka yang hijau-hijau gitu loh. Biar apa ya, kayak dunia Minecraft gue ini terlihat segar gitu, wadaw. Padahal emang nggak bisa dihirup, wadaw. Dan ya di sini mungkin gue showcase nya nggak terlalu lama-lama juga. Dan sambil kita showcase, kita bakalan curhat sedikit. Oh ya, di sini ini ya guys ya, tombolnya ini hilang ya guys ya, tombol ininya ya, tombol jalan, tombol lompat ya guys ya. Terus nah untuk ininya guys, untuk inventory-nya ini ada gambar, ada logonya Lapina. Terus ini kayak apa ya, untuk ininya ini kayu-kayu gitu ya guys ya, inventory-nya sama kayak apa ya, resource pack apa ya, lupa saya cuy. Dan ini tampilannya kayak PC ya guys ya, ini juga kayak PC. Ini kita bisa crafting, kita bisa lihat di sini. And then ini lah, oh ya, lah. Oke.
nggak jadi cuy, nggak jadi. Dan di sini juga ini guys, apa tampilan ininya kayak PC ya guys ya. Di home nya juga sama, wallpaper apa backgroundnya itu udah diganti cuy. Jadi kan ini kan 1.8 kan backgroundnya kan ini ya, ada pandanya ya, ini enggak cuy. Diubah kayak aquatic gitu backgroundnya, kayak biasa lah ya. Terus di sini Faithful Lapina ini ya guys ya nih, Bedrock ya, Bedrock Edition. Errors, oke sip. Ya ini untuk ini gue paling suka nih yang ininya nih guys. Nih ini ada save quit, ada achievement-nya, ada rhythm game, ada how to play-nya cuy. Oke, terus untuk kacanya ini guys agak bening ya. Ini gue kurang suka banget cuy. Kenapa? Karena pas gue bikin ini aja nih rumah ini kan gue kan pakai Retrospect Lapina. Nah gue bikin rumah ini pakai kaca ini nggak kelihatan cuy, sumpah nggak kelihatan. Ya, nih kalau kalian nggak percaya nih, ini agak apa yang terlalu bening, cuman lumayan bagus lah ya. Tuh, jadi ininya itu yang di ujung ininya itu nggak kelihatan gitu. Tapi ya nggak apa-apa lah ya. Yang penting bagus, kita hargain karya orang ya guys ya. Nggak boleh hina-hina. Oke sip. Oke ini terus apalagi nih yang ini nih. Untuk kaca ini seperti ini, tampilannya seperti ini. Untuk apa inventory-nya ya, ini gue juga kurang tahu ini apa aja yang berubah ya guys ya, karena orangnya gue itu apa ya, nggak terlalu mempedulikan ini cuy, sesuatu gitu ya yang berubah ya. Oke ini gelap amat ya, baru tahu cuy, baru tahu ini belum dikasih kaca ya guys ya. Oh ya untuk di atas gue masih belum ngisi apa-apa ya guys ya. Nah ini masih kosong, kalian tulis di komentar cuy mau diisi apa ya guys ya. Terserah mau diisi pumpkin atau melon ya. Melon gue belum nemuin cuy seatnya. Terus nanti ini untuk sugarcane gue nggak usah buat apa, sugarcane otomatis gue tinggal buat di situ aja cuy, di situ ya. Kaget anjir. Oke. Untuk enchant room gak tuh? Ini ya guys ya, apa enchant iya bener sih enchant room. Gue ngomong apa sih? Pokoknya ini apa untuk ininya ini nanti gue bakalan rombak lagi ya guys ya, ada di mana gitu terserah. Dan untuk storage roomnya nanti gue bakalan perbesar lagi, walaupun itu storage roomnya udah lama nggak dipakai cuy. Ya guys mungkin cuman ini doang ya guys ya untuk showcase nya. Mohon maaf banget ya ada kekurangan dan kata-kata yang salah cuy. Dan ya sini ini ada dogi gue cuy. Dia udah makan belum? Belum kayaknya. Kita udah makanan guys sih, ada nih, kita kasih aja. Biasanya dogi itu makan yang mentah. Sip, satu lagi. Oke guys, jadi mungkin segini aja video dari saya guys ya, untuk 3 aplikasi buatnya YouTube, terus sound effect, terus backsound, terus sama apa namanya, sama Retrospect Bang Lapina, ada di deskripsi ya guys ya. Buruan download. Dan ya di sini gue sebenarnya butuh jam tayang ya guys ya. Kalian nonton video ini sampai habis, mohon banget ya guys ya, karena gue butuh banget jam tayang sekarang, biar gue bisa ini cuy, banggain emak gue ya guys ya, karena gue biasanya sering diomelin mulu karena main HP mulu gitu. Emang karena gue ini cuy, emang gue suka main game gitu loh dari gue kelas ini malah curhat dah. Oke dah, mungkin segini aja video dari saya guys ya. Sampai jumpa di next video guys. Untuk survivalnya ditunggu aja dulu, masih episode 14, sabar karena ini habis bener apanya ininya word gua tadi, kambingnya dombanya udah kembali, sapi udah kembali, Fergusonnya hilang cuy. Wadaw. Udah mungkin segini aja video dari saya guys. Sampai jumpa di next video guys. Oke bye bye.